алыстан соққы, бұл гол! Керемет соққы! Есеп ашты, құрметті ағайындар, Сатпаев міне. Жас футболшы Сатпаев кезекті гол соғып отыр. Бұған дейін де гол соққан, бұл да жас талант. Күтпеген соққы, ешкім ойлаған жоқ соққы жасайды деп. Еркебұлан Рахметулла гол жіберіп алды. Молда қарайды, не тамаша гол! 93-ші минутта ардагер Жасұлан Молда қарайдың. Қарайдыр, қарайдыр, топ тегізе салды алыс бұрышқа қарай. Демият Сламбековте дер кезінде арқасын екі үлгерген екен. 4-0. Орған тарқылы асықпай, өнер күрсет, ал бұл жерде соққы, және гол! 5-0! 5-ші гол айқалы кірді. Қалыбаев! Тағы бір соққы, және гол! Батырхан Тәжібайдың мына бір шедевр алын қараңыз, құрметті көрермен, алыс бұрышқа. Я мінекей, қараңыздаршы. Алыс бұрышты көрді, ашық тұрған бірден соққы. Масқара тура сызықтың үстінен тұрып тепкелеген. Гол болды. Және алыстан соғылған гол болған секілді. Өкінші қарай біз ол голды көре алмадық. Бірақ, Молда Қараевтың голы. Осы жерден Молда Қараев қақпаға тіке соққы бағыттаған екен.